ARSA de RSO, ar erfore héndilla Mog bagir torfóttu fúrai félaibolla héndilla polotik gorí kucíc gorí enar, militeri loi enar, Mog bagi loi enar drama goijjé de héndilla kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí enar Malaysiar mazé aibólla buli hoine añárar Rohingya maa boin ókkol héndilla 84 zon foijjonto Thailandor border mazé, Bormar border dóra háiye de héndilla kessú hóbor loi. Ar Indonesiar mazé héndilla añárar Rohingya maa boin ókkolore bon gorí diyé de, aijja tokriban 1 bosór hañsé aiccí, inor kessú hóbor loi enar onar hañsé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mara dor bái, mugu mala ason? Alhamdulillah, bála ason, bála ason. Aijja 2024, 12 macor aijja 13 tarík. Mara dor bái, ki óile, Western News koi na Mog bagir torfóttu uggwá news or mazé lekké de, hás gorí Arkanor mazé ehón ítara Mondure zeto mana kaka ngare kobza gorí félaiye, Yarattu Busidongore kobza gorí ene ítara parliament bainné buli hoinar ítara news or mazé lekké. Ehón Mondure zeto mazé kobza gorí félai faijje na kaka ngare, Mog bagi ehón polotik gorédde ki buli hoile ítara zimmadar zin Kentukka asé, héndilla dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol eriya Mog bagir lidar ókkol, tara beggúne ehón polotik gorédde héndilla ARSA de zodi RSO ar RAF zodi ítara zodi asé Arkanor bútore zodi hoódde óile, ar hás gorí Mondu Umrunor mazé héndilla border side zodi tara zodi asé zodi hoódde óile, tara añárar loi enar mane ki eddin eddin mukabela gorít fare, ducmoni gorít fare, en hoito sare. Aró sáte sáte ítara lekké de hoódde, añára Borma loi na Bangladesh loi na business goríbar time loi na tara añárar loi na disturb dibo falla, tarare agottú zoldi ttu zoldi héndilla hótom gorí félaibolla, héndilla mane ki age loi rastare saf gorí enar kucíc gorédde, kucíc goríbo hoódde héndilla yó dehá zar. Kiyólla buli hoile ze time or mazé hítara business cúru goríbo buli, hé time or mazé añára zin háte háte zodi party ókkol asé, tara mane tarar loi mukabela goríbo, tarar business mazé mane ki dag foribo, en hoito sar deri buijjón ze. Te hás gorí Mog bagir zin lidar ókkol asé, tara hoódde din bo din tuáñra fikir gorí ena héndilla dinottú dini zoldi ttu zoldi tarare héndilla fúrai enar rastare háli goríbolla tuáñra ki goró, kucíc goró, en hoi ena Mog bagir torfóttun elan gorédde héndilla yó dehá zar. Hás gorí ena aró sáte sáte eto difan na kaka ngare mazé añárar Rohingya ókkol loi enar, tar bade hono haban train diyar héndilla gorí Mog bagire maribálla buli hoi enar zeddún goijjé militeri en beggún loi natok goijjé de. Aró Mog bagi yó militeri loi enar Rohingya loi enar ki goijjé de, natok goijjé de. Kiyólla hoile Mog bagi loi militeri loi tara duizon uggwá. Yar age añárare hoódde militeri yó zulum goijjé, Mog bagi yó zulum goijjé. Foroborti zeto ma ICC ze ma zeto ma Min Aung Hlaing or case zeto ma uçí giyói, hámaka zulum te goríbo de dehá zar. Ei hísabe ore héndilla hono habar militerir torfóttun decóre eri diyana zaigói no fare. Tohón hono bette ikká dikká leça feça gorí mari dóri enar kessú ARSA de RSO sobut ói enar, ar kessú kessú oinno oinno partir manúic ókkol noi ene tonzim ókkol bani enar, militeri hínti kessú manúic ókkol gola enar 100-300 zeto ma manúic ókkol gola faijje, ala 100-300 manúic unore beggúnore duniyattún fúrai feler, ar ítarar egana uccí foribar ókkol asé, tarare yó beggúnore fúrai felaibo de, héndilla yó Mog bagir torfóttu hoódde héndilla dehá zar. Kiyólla buli hoile, ítara drama goijjé de, te zuban Mog bagir mazé golai de, ino drama goijjé de, militeri golai de, ino Rohingya ókkolore drama hísabe gorí, dhali hísabe gorí, foto hísabe gorí bebohar goijjé de, hoyek dinolla, beci no, tokriban 6 macolla mane ki estemal goijjé de. Te yar bade inore hótom goríbolla yó tara zoldi ttu zoldi kucíc gorí zadde, héndilla yó dehá zar Mog bagir torfóttun. Mara dor bái, enaró sáte sáte héndilla kessú Rohingya ókkol Bormar bútore zai zulum gorí enar, gorédde bordac gorí no fari enar, Mog bagi de militeri zulum gorí din bordac gorí no fari enar, héndilla Rohingya ókkol Malaysiar mazé aibálla buli hoi na, héndilla Indonesiar mazé aibálla buli añárar laine aiyér de time or mazé héndilla Mog bagi loi na tiya, Mog bagi ókkol loi na fúañti tiya hái enar, ar PDF foijjonto tiya hái na héndilla Rengum foijjonto foóñsai de, tarare héndilla Thailand or mazé foóñsai de time or mazé Borma loi na Thailand loi na zennan border asé, ennan or mazé ítara 84 gua manúic Rohingya ókkol dóra hái. Hás gorí enar ítarare truck bóri loi zar buli hoi na, hítara news or mazé lekké de, Thailand or mazé news or mazé lekké de, héndilla Thailand or mazé zen 84 zon Rohingya dóra hái de asé, ín óilde Pattaya news or mazé lekké ze ekkán Thailand or mazé, Thailand loi na Borma loi na ze ekkán border asé, border or mazé ze ekkán Kanchana buli hoi na zaga asé, enanor mazé tarare gereftar goijjé buli hoi na, héndilla Thailand or fulicor torfóttun report goijjé de, report ókkol nelai de, héndilla dehá zar. Hás gorí enar hoiyé de 84 zon moiyottú Rohingya ókkol de zodi héçe bútore dhoóñr asé, guraiya asé, beçiyan, miyala, morotfuain, beggún miyaiya zuwa eriya. Ítarare truck bóri loi zargói de, héndilla Malaysiar mazé zaibálla buli hoi enar, ítara rewana de de, héndilla buli hoór. Ar ítara zin mane ki border ore cross goijjé de, ítara to hono ki nai, document nai, hono mane passport nai, dehottú dehe zaite hámaka passport lage, oinno iyá to ba hono ekkán sista fore to ba dehottú dehe ma goli fare de. Héndilla hono ekkán Tadaruk gorí saidé honókkan sis tarár átor mazé náfa buli hoóinar zibá Pattaya News asé, ibár mazé lekí ene fura duniyaré dahái de endilla dahá zar. Marador báiyain, hítararé ainté bóle héndilla PDF loi enar héndilla hona hoban Mog bagi loi enar tokoriban ekzonottú 60 lak dóri 50 lak, 45 lak héndilla héndilla thiañ foijjonto taráttun uddár gorí félaiye. Tokoriban Malaysiar thiañ 7000, 8000 foijjonto thiañ ókkol loi félaiye buli hoóinar héndilla Pattaya News or mazé lekí enar hoódde héndilla dahá zar. Marador báiyain, aró sáñte sáñte héndilla kessú Rohingya ókkol Bangladecor refugee camp ottu héndilla Malaysia de Indonesia aibálla buli ene saádde héndilla hodún Rohingya Indonesiar mazé 2023 or mazé dóra háiye de hodún Rohingya héndilla 134 zon foijjonto Rohingya ókkolore aijjó foijjonto mani ki Indonesiar mazé ekkán Midang hoó zaga hénanor mazé loi zai enar balai fulicor mazé loi zai ene aijjó foijjonto tará ziyól hánar mazé gólai de ziyólottún héndilla ziyólor bútore gólaire baade taráttu tokoriban ziyól furai giyói. Aró héndilla ziyól furai zaigói baade héndilla mani kemp hísabe gorí raikké de zaga enanor mazé rakí enar aijjó foijjonto mani ki manúic ókkolore eri dibálla Indonesiar government or torfóttu kucíc no goré de héndilla dahá zar. Kiyólla buli hoilé tará social mediar mazé zaga zennanor mazé, ennanor mazé tará sói gorí cúndor gorí neçi gúm zai no farer, ar fet bóri hána hái no farer, tará dabai ocúd gorí no farer, ar tará foribar loi ene, maa baf loi ene honókkan zugazug óito no der. Ar ziín Malaysiar mazé yatoba Indonesiar mazé bái boin asé, tarár loi ene zugazug óito no der. Ar decór mazé ziín maa boin ókkol asé, tarár loi ene zugazug goittó no der de nalla buli hoóinar tarár torfóttu beci perecani zahir goijjé de héndilla dahá zar. Aró sáñte sáñte héndilla Indonesiar mazé kessú Rohingya asé de, ziín mani ki Rohingya Indonesiar mazé deri óiye de asé, tarár hañsé tará modot saádde héndilla dahá zar. Te hás gorí ene ziín Indonesiar mazé añárar Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol asé de asé, age giyé de ítara, onora zodi faredde óile zagaganottu zai enar e manúic ínore alga goríballa onora ki goró? Ze ekkán Midang Karanga buli hoóinar, Midang hoó de enanor mazé ekkán Karanga buli hoóinar ekkán balai fulic asé Indonesiar mazé. Enanor mazé manúic ínore greftar gorí enar 2023 or mazé foijjonto gólai de de, e manúic ínore aijjó foijjonto ítarattú ziyól maijjé de, ziyól furai gileyó taráre baáre neelto no de, héndilla dahá zar. Hás gorí enar ziín Indonesiar maa boin ókkol asó, onora zodi faredde óile e Karanga bala fulicottú, Midang ma Karanga bala fulic hoó de hénanot zai enar onora nizor decóttare, nizor maa boinore héndilla nizor egana guccí ókkolore saiba buli añára ki gorí, acá gorí. Ar Indonesiar mazé ziín foicá ola añárar Rohingya báiyain edde bóinain asé, faredde óile tarár hañsé zai enar héndilla kessú modot goríballa ki goró, kucíc goró. Te marador báiyain, onora zodi ehón politic ekkán gorí buzí son, ziín Mog bagi loi ene, military loi ene, ziín Rohingyare drama goijjé, ehón zodi tokoriban tará military goijjé de héndilla 750 foijjonto Rohingya asé, neli neli de aiccé, goli ene 2, 3 din, 3 din, 4 din, 3 din de aiccé, Mog bagir mazé goli ene héndilla 1 háfta, 2 háfta, 1 mac táikke de asé, héndilla de aiccé. Yá ehón ítara statement tulale tará hotá buzá za de, ehón military eri diya, military eri diya nar, Arkanore eri diya na giyói, ehón hás gorí ene Mondure, Busidongore eri diya na giyói. Te ehón Mog bagir átor mazé giyói, Mog bagiye yá ítara hotá hoilé ene buzá za de, ziín Mog bagi de military ma goli ene neli giyói, Mog bagi military ma dóra háiye de asé, inor egana guccí tuwai tuwai ene taráre foijjonto de héndilla ki goríbo tará, mani ki duniyaittú furai félaibolla héndilla kucíc goríbo de héndilla dahá zar. Te hás gorí ene ziín military mazé manúic ókkol dóra hái enar duniyar mazé duniyaittú furai félaiye de asé, ar kessú ziyata táileyó taráre duniyaittú furai félaibo, tará ehón eri no dibo. Te hás gorí enar e manúic ínor foribar gín ekka beggúne sói gorí tái faribálla buli hoóinar. Ar mani, ar ziín añárar Rohingya dhaidhor ókkol asó, ziín politic goródde asó, onora faredde óile mani ki Rohingya maa boin inolla buli onora ki goró, kucíc goró, onora ítarare honókkan wáiza loi ene basai faredde héndilla ki goró, kucíc goró onora. Toi just aijja añár hóbor óilde eddur, onora zodi faredde óile video ba beci beci gorí share goríba. Ar zeba inde subscribe no goró faredde óile uggwá subscribe gorí aiba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arkan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.